kita lanjut lagi buat video dari depannya VIN ya VIN Watch Big Bus Big Club itu teman ya di pantai Brawo kita update video sebentar ya teman ya kita cek dari pantai Brawo ya <coughs> situasi sore hari di hari Selasa teman ya <coughs> kita jalan sebentar teman ya Coba kita lihat. Tumben sepi teman-teman ya. Biasanya ramai biasanya. Banyak yang jam-jam segini nikmatin sunset biasanya ramai teman-teman ya sini ya. <coughs> ini mau surfing teman-teman ya. dari pantai perahu Hello Dogi banyak yang main surfing teman-teman ya itu yang rame fins fins speak ya seperti ini teman-teman ya pemandangan dari pantai Brawa nanti kapan-kapan kita update ya teman-teman ya nih saya malu sebenarnya pakai pakai helm ini saya ini saya pakai helm bawa helm ini kameranya di bawah, bawah helm orang ke pantai pakai helm lucu jadinya teman-teman ya pemandangan dari pantai Brawa Oh Digendong anjingnya karena nggak mau dipanggil, nggak nurut. Anjingnya akhirnya digendong. <tuh> anjingnya marah, nih, teman-teman ya. Halo Oke teman-teman <Sanimer> saya takut paling sama anjing teman, teman ya bahaya nih anjingnya anjingnya siapa pak anjing siapa <Sanimer> <Sanimer> saya paling ngeri pak sama anjing trauma soalnya soalnya sering ke vilanya bos dua herdernya yang tiga itu poh ngeri besar besar seperti ini teman, -teman ya pemandangan dari pantai Brawo ya kita balik teman, teman ya kita balik ini udah jam berapa ini kita nanti kapan-kapan kita update video dari pantai pakai kamera aja ya sekarang kita jalan balik dulu udah jam setengah enam ini pada mau surfing ya ini teman, -teman ya pemandangan dari pantai Brawo ya to finish Speed Club di atas rame ya <tuh> ini jual pernik-pernik coba kita lihat teman ya ini anjingnya dari tadi ngikutin aja dari tadi ekstrim soalnya enggak <tuh> bu <tuh> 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 jualan di pantai ya teman kita balik ya kita jalan balik nggak usah lama-lama di sini nanti kita atur waktu dulu ya kita atur waktu kita buat videonya yang lebih ekstrim lagi ya Hello brother Where are you from? I'm Australia, that's Australia. Yes. good. <laughs> Australia, katanya, <laughs> oke, okay, teman, teman Ya, balik ya parkirnya nih. Kalau Jumat Sabtu Minggu, waduh, ini full, nggak bisa masuk lagi sini, teman-teman. Ya, kalau Jumat Sabtu Minggu, ya, kalau hari-hari biasa seperti ini, teman-teman. Sebentar ya. Oke ya, ya Kita lanjut lagi Buat videonya ya Masih pak Teman, -teman ya Seperti inilah kondisi dari pantai Brawa ya <tuh> Kita lanjut Kita lanjut jalan balik teman, -teman ya Kalau hari-hari seperti hari-hari kayak gini Biasa ya Nggak begitu ramai di daerah pantai sini Yang paling ramai itu di hari mulai hari Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, aduh full ya. Yang paling rame puncak acara yaitu hari Sabtu Minggu ya. Kalau Jumat juga rame, kadang full ya. Jumat Sabtu Minggu itu ya. Emang waktu-waktunya orang liburan ya, Jumat Sabtu Minggu. Jadi full biasanya rame sekali. Tapi walaupun hari-hari biasa tetap rame teman-teman ya. Emang Bali kan selalu rame, di mana-mana rame. <tuh> Kita belok kanan, teman ya, sini ya. <tuh> Kita belok kanan sini. Kita menuju ke daerah itu ya. Menuju ke daerah <tuh> daerah kerobokan ya. Kita menuju ke daerah kerobokan. Kita update video sore sore ini melihat pemandangan dari Bali. Memang channel ini khususnya untuk di jalan, teman ya. Pemandangan di jalan, jadi teman-teman jangan protes lah. Nanti, kalau teman-teman mau yang buat video, gimana? Tenang aja, saya masih ada dua channel lagi, eh, masih tiga ya, channel YouTube lagi. Yang pertama ini channelnya, terus yang kedua ada ku halal kuliner, halal yang ketiga surfing khusus buat surfing ya, surfing mania. Yang keempat tadi ada kucing ya ada empat channel nanti ya itu yang saya buat kerjaan sambilan anggap aja saya lagi menanam saham di channel youtube ya sambilan biar ada kerjaan ya kerja bekerja sambil liburan <tuh> sekalian buat video kayak gini ya <tuh> mudah-mudahan sih meledak gitu kan satu channel meledak rame gitu kan viral videonya Ngasihin uang lah nggak perlu muluk muluk lah ngasih uang tuh nggak perlu muluk muluk di YouTube itu saya cukup di angka 30 30 juta per bulan aja udah cukup lah nggak usah muluk muluk sebenarnya ya 30 juta per bulan itu udah saya udah syukuri kalau sekarang sih masih berapa sih harganya masih terlalu jauh ya berharap seperti itu karena emang videonya kurang menarik ya walaupun niat saya sudah ber bertekad niatnya mau bener-bener gimana ya saya bener-benar udah berusaha sehari tiga kali buat video untuk channel ini biar rame tapi tetap aja masih sepi mungkin ada beberapa mungkin karena dari awal video saya dari awal ya dari pembuatan channel itu awal itu memang channelnya abal-abal dulunya saya buat channel YouTube itu sebenarnya dari tahun 2012 dari tahun 2012 itu sudah ada channel YouTube itu dari email email saya udah aktif dari 2012 sudah aktif tapi karena karena itu ya memang nggak dulu nggak ada kamera-kamera gitu nggak ada cuma email gitu kan coba-coba buat gitu kan jadi ya akhirnya kayak gini jadinya <laughs> channel yang lama channel tua dihidupin lagi habis itu lanjut lagi di tahun 2018 upload lagi video waktu pencurian ya pencurian burung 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 apa tuh burung <coughs> aduh burung apa namanya itu saya kok bingung itu burung burung aduh murai <coughs> bingung burung burungnya burung murai burung murai saya hilang dua ekor dua ekor murai hilang akhirnya saya itu saya cek di CCTV, ketangkep. Saya laporin ke polisi, akhirnya di penjara. Satu tahun setengah kalau nggak salah itu di penjara yang nyuri burung. Karena saya udah mangkel sekali, dua burung dicuri. Ya harganya lumayan sih buat burung aduan. Akhirnya saya upload, viral videonya itu lame. Nyampai berapa puluh ribu itu viewernya itu, gara-gara burung itu. <tuh> akhirnya berlanjut lagi untuk <tuh> 2020 ya awal dari covid 2020 bulan Maret itu saya buat video lagi karena pandemi ah daripada nggak ada kerjaan di kan, akhirnya buat video lagi ya pelan-pelan buat video buat video buat video tapi karena maunya yang instan jadi channel YouTube itu nggak bisa diajak instan kayak teman-teman ya saya mengakui channel YouTube itu nggak bisa diajak instan saya coba sapersap saya coba pakai iklan apalagi itu Kayak beli subscriber Akhirnya penonton sepi Subscriber tiba-tiba hilang Ya akhirnya seperti itu Sepi Nggak direkomendasikan sama Youtube Mohon maaf Youtube ya Sekarang saya udah ngakui kesalahan Jadi Youtube mohonlah direkomendasikan video saya Biar terkenal Walaupun nggak ada yang nonton Satu klik-klik aja nggak apa-apa Seluruh dunia ngeklik gitu kan Satu-satu-satu saya nggak perlu banyak-banyak sih Ya 30 juta per bulan aja cukup lah Penghasilan seperti itu Udah ngalahin gaji manajer segitu Tinggal di Bali gaji segitu Aduh lumayan